Muzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ndikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pagulu la Tiyankhule na Ambuye lero lolemba pa 29 Julayi chaka cha 2024 mulungu wa namba 17 pa chaka B. Ndipo mawu a mulungu wa lero akufuna kutithandiza makamaka za kukhala anthu okonda kumvesera mawu a mulungu. Ndipo lero tikuchita chaka cha Marita, Maria ndi Lazaro, chimene Papa Francisco adasindika kuti chaka chimenechi tike monsewa. Poyamba timangopanga emphasize za Marita, koma panopa timatchula onse Marita, Maria ndi Lazaro. Ndipo nali pa 2 February chaka cha 2021 pamene Papa Francisco adanena kuti chaka chimenechi makamaka poona kukula makamaka umozi wa anthu amene wawa tiwaphatikize onse pamodzi. Ndipo mawu athu oyamba a tsiku la lero akuchokera mkalata ya Yohane mutu 14 ndi meya 7 kulekezera 16. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Sister Caroline Makawano kuchokera ku St. Michael's Parish mu Diocese ya Chikwawa. Ndipo salimo lathu ndi salimo namba 59 pamene mawu amthenga wabwino ndi monga adalembera Luka woyera. Luka mutu 10 ndi meya 38 kulekera 42. Amene akutiwerengera mawu amthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Deacon Stephen Limbani Kasim kuchokera mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane. Inu okondedwa, tidzikondana, pakuti chikondi nchochokera kwa Mulungu. Aliyense amene ali ndi chikondi ndi mwana wa Mulungu, ndipo amadziwa Mulungu. Koma munthu wopanda chikondi sadziwa Mulungu, pakuti Mulungu ndiye chikondi chimene. Mulungu adaonetsa chikondi chake kwa ife motere: Iye nkukhala ndi mwana mmodzi yekha, koma adamtuma pansi pano kuti mwa Iye tikhale ndi moyo. Chikondi chenicheni ndi ichi, chakuti sindife tidakonda Mulungu ayi, koma Mulungu ndiye adatikonda ifeyo, natuma mwana wake kuti akhale nsembe yopepesera machimo athu. Inu okondedwa, ngati Mulungu adatikonda kwambiri chotere, ifenso tiyenera kumakondana. Palibe munthu amene adaona Mulungu. Koma tikamakondana, Mulungu amakhala mwa ife, ndipo chikondi chake chafika pake penipeni mwa ife. Tikudziwa kuti timakhala mwa Mulungu, ndipo Iyenso amakhala mwa ife, chifukwa adatipatsa Mzimu wake woyera. Ife taona, ndipo tikuchita umboni kuti Atate adatuma mwana wake kuti adzakhale mpulumutsi wa anthu apa dziko lonse lapansi. Aliyense wovomereza kuti Yesu ndi mwana wa Mulungu, Mulungu amakhala mwa Iye, ndipo Iye amakhala mwa Mulungu. Motero ife timadziwa ndipo timakhulupirira ndithu kuti Mulungu amatikonda. Mulungu ndiye chikondi. Ndipo munthu wokhala ndi moyo wachikondi amakhala mwa Mulungu,
Mulungunso amakhala mwa iye. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali pa ulendo wawo, iye adalowa mudzi wina. Tsono mayi wina dzina lake Marita adamulandira ku nyumba kwake. Iyeyu anali ndi mng'ono wake dzina lake Mariya, amene adazakhala pansi ku mapazi a Ambuye Yesu namamva mawu ake. Koma Marita ankangotang'anidwa ndi ntchito zambiri. Choncho adapita kwa Yesu nati, Ambuye, kodi simukusamalako kuti mng'ono wangayu akundilekera ndekha ntchito? Muuzeni adzandithandize. Ambuye Yesu adati, Iwe Marita, ukutekeseka kuvutika ndi zinthu zambiri, koma chofunika n'chimodzi chokha. Mariya ndiye wasankha chinthu chopambana, ndipo chimenechi palibe wina angamulande. Uthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale okondeka mwa Ambuye, Mulungu umenewu tiyenda makamaka mawathu oyamba ndi mawu ochokera m'buku lija la Yeremiya, limene makamaka kuyambira mawa lachiwiri, lachitatu kufika laweruka. Yeremiya tikuona makamaka za ntchito imene adagwira pa uneneri wake. Tisayiwale kuti Yeremiya ndi mwana wa Hiyakiya, ndipo ndi mmodzi mwa ansembe aku Anatoti m'dziko la Benjamini. Ndipo chauta adalankhula naye pa nthawi ya Yosiya mfumu ya Yuda mwana wa Amoni pa chaka cha 13. Ndipo timaona kuti mukuyitanidwa kwake panali ngati kukambirana kuti mmene Mulungu amayitana Yeremiya amachita ngati kukana kuti ayi, musatenge ine, ndine ofoka, ndizofoka izi, ndine mwana sintha kuyankhula. Koma timaona kuti Mulungu adamukakamira Yeremiya, ndipo kumapeto kwake adavomera kuyitana kwa Mulungu. Chabwino, lero tuchita chaka cha Marita, Mariya ndi Lazaro. Ndipo mawu amene tawerenga, makamaka Uthenga Wabwino umene tawerenga, uli maphunziro ochuluka kwambiri. Phunziro loyamba limene tikulipeza mawathu makamaka Uthenga Wabwino lonena kuti Mulungu akufunisisa kuti ifeyo tizimva mawu ake siku ndi siku. Tikuona kuti Ambuye Yesu awayendera anthu amenewa, amuyendera Marita, Mariya ndi Lazaro. Koma tikuona kuti atayenderedwa, Marita akutanganidwa ndi kukonza chakudya cha Ambuye Yesu Khristu. Ine ndimazifunsa kuti kodi pamene akukonza chakudya chimenechi ndi akulakwisa? Chifukwa pambuyo pa zonse asafunika kuti adye. Ndipo timawerenga kuti munthu amene walandira mtumiki wa Mulungu ndi kumpasa chakudya, ameneyi azalandira mphoto yopambana. Tikuona kuti Marita watanganidwa kukonza chakudya cha Ambuye Yesu. Koma kumapeto kwake akudandaula, watopa, akuti Ambuye Yesu, simukuona kuti bwalo langa yango ndiyang'ana? Koma yankho limene Ambuye Yesu akupereka, tikuona kuti akunena kuti uyuyu amene wakhala pa mapazi anga nkumamva mawu anga, ameneyi ndi amene wasankha chinthu chabwino. Ndiye funso nkumanena kuti kodi ndiye kuti Marita mmene amakonza chakudya sanasankhe chinthu chabwino? Ayi, wasankha chinthu chabwino. Koma Mariya ndi amene wasankha chinthu chabwino chopambana kuposa. Abale anga okondeka mwa Ambuye, pakati pathu Mulungu amatiyankhula kudzera m'njira zambiri. Mwina funso nkumanena kuti kodi timakhala ndi nthawi yomakhala pansi kumvesera mawu a Mulungu? Pakati pathu pali zinthu zambiri zimene zimatitanganidwisa. Timalephera kukhala pansi kumvesera mawu a Mulungu. Ambiri mwa ife mwina timu yathu ya mpira pamene siku imene likusewera zimativuta kuti tipite ku chalichi, kuti kulephera kupita ku chalichi chifukwa timu yathu imene timayikonda kuposa lero ili kusewera. Kotero ngakhale timapita ku chalichi
timalephera mwina kumaliza nawo nsembe ya misa kuthamangira kuti tikaonere mpira. Funso nkumanena kuti kodi nchiyani chimene inu ndine chimatilepheresa kumvesera mawu a Mulungu. Ambiri mwa ife mwina chifukwa cha business timalephera kupeza nthawi yokhala pansi kumvesera mawu a Mulungu. Ndiye lero Ambuye Yesu akuti challenge, akunena kuti Maria amene wakhala pansi kumvesera mawu a Mulungu, ameneyu ndiye wasankha chinthu chopambana koposa. Chinthu china tikuona kuti Marita pamene akutanganidwa kukonza chakudya cha Ambuye Yesu akudandaula, akumuwuza Ambuye Yesu kuti simukuona kuti mng'ono wangayu angondiyang'ana ine ndikugwira ntchito. Mwina mmene amadandaula kwa Ambuye Yesu anali ndi ma expectations ena. Mwina amaona ngati Ambuye Yesu amukalipira Maria kuti iwe muthandize nzako. Koma tikuona kuti Ambuye Yesu sadamkalipire ayi, akunena kuti uyuyu ndi amene wachita chinthu chabwino kuposa. Ambiri mwa ife tili ngatinso Amarita, kuti pamene tagwira ntchito ya Mulungu timafuna kuti anthu ena aone chimene tikuchita. Talalika kaya tapanga chani ntchito zachifundo, kuyesesa kufalisa kwa anthu ena kuti anthu ena atitame. Koma tikuona kuti Ambuye Yesu sakuchita chimene iye amaganizira ayi, akunena kuti uyuyu amene wakhala pansi kumamvesera mawu anga ndi amene wachita chinthu chabwino. Ambiri mwa ife kani mbanja kumene tikachita chinthu chabwino timafuna kuti mwina akazi athu amuna athu atiyamikire, onani ndapanga zakuti ndapanga zakuti ndapanga zakuti. Koma timayiwalanso kuti zambiri zimene timachita ifeyo chifukwa cha Yesu Khristu, ntchito yayikulu ndi imene Yesu Khristu adachita mwa ife pakutifera pa mtanda. Kuti zambiri zimene timachita chifukwa cha Yesu Khristu ndi Yesu Khristu amene adachita zazikulu pakati pathu. Ndiye mu zonse zimene timachita timangochita ngati tikuyankha chikondi cha Mulungu chimene adachionesa kwa ife. Ndipo pakati pathu, mwina pakati pa atsogoleri andale, timaona kuti akamanga nsewu ndiye kuti basi amafuna kuti tiwaombere m'manja kuti apanga chinthu chabwino. Apanga ichi, amanga sukulu, taombere m'manja kuti achita chinthu chabwino. Koma amayiwala kuti apange chimene chocho ndi ifeyo amene tidawapasa mphamvu zoti akhale pamene popo. Kotero iwo akuyenera kutamanda ife pa zimene akuchitazo, angoyankha chikondi chimene ife tidachita pakuwapasa mpando umene aliwo. Kotero mu zonse zimene timachita tiyang'ane ukulu wa Mulungu. Ndiye tikuona kuti pamene Ambuye Yesu akutiphunzitsa leroli kuti kumvesera mawu a Mulungu ndiye ndi chinthu chopambana, pakati pathu timaona kuti ambiri mwa ife timatha kumatanganidwa kuyesesa kuyendera Khristu malimana kaya chani, koma osakhala nthawi yomvesera mawu a Mulungu. Kulalika mwamuna ife eni ake osazilalikira, kugwira ntchito zachifundo mwamuna ife eni ake osakhala ni nthawi yolumizana ndi Mulungu. Chinthu chofunika koposa ndiko kumvesera mawu a Mulungu. Marita ndi amene wasankha chinthu chabwino. Tiyeni nafenso siku ndi siku tiyesese kumvesera mawu a Mulungu. Tilole Mulungu kuti atiyankhule, ndipo akatiyankhula ifeyo nthawi zonse tizichita kufuna kwa Mulungu. Tizifunse leroli kuti ndi chiyani chimene chimandilepheresa kumvesera mawu a Mulungu. Ulemu ukhale kwa Atate ndi kwa Mwana ndi kwa Mzimu Woyera, monga panali poyamba, tsopano ndi masiku onse ndi pa nthawi zosatha. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.